warahmatulláhi wabarakátuhu. Acá gorír onorá bekkún gom asó. Alhamdulillah, aññí yó gom así. Aññí Abdur Rahman, ibá añár noya YouTuber channel, kanal. Channel ibá hás gorí kúla giyé dé fottí uggwá hár Rohingyalla. Channel ibár mazé incáallah English lessons, sóbok ókkol diya zaibo. Yehón añáráttu, onoráttu, fottí Rohingyattu Englishor bicí zorurot. Kiyólla añáráttu Englishor bicí zorurot, añára yíanoré sai. Yehón duniyar mazé 2000 millionor uore maincé Englishoré estemal goré. Hásatan añára Rohingyattu English ibáre hámaka zanon sá. Kiyólla hoitó Rohingya ókkol yehón dec bidec besahara ói giyói. Kessú Bangladesh, kessú India, kessú Saudi Arab, kessú Malaysia, endilla aró aró zagar mazé foóñiccé goi. Toi manúic uggwá ekkán zagattú arekkán zagat zailé, noiya zagat zailé, dhác gorí manúcor lói taaluk gorí nofaré, sábbak gorí nofaré, kiyólla ítara luga ibá nozané dé, ítara zuban ibá nozané dé. Toi yehón zodi English zettót mazé niki fura worldwide, gura duniyar mazé solé, toi yehón hár zagar mazé English buzé. Toi zodi añára fottí uggwá Rohingya zodi English zanadde óile, ekkán noiya zagat foóñsi loi giyé, himmot aibó, ar zonoré buzábolla, ar zonor lói taaluk goríbolla, ar zonor lói sábbak goríbolla. Toi étalla añáráttu English yián bicí zorurot. Zeén niki añáráttu honó uggwá noiya luga, language cíkite sailé, añáráttu age lugar, language ibár hórof ókkol zana foré. Zeén niki Bormá fonna cíkite ka ji ka kue zana foré, endilla Arobi cíkite alif ba ta sa ín zana foré, endilla Bangla cíkite córo, córo yá ín zana foré, endilla yó Englishor mazé endilla hóde hórof asé, zeén niki añáráttu hámaka zanon sá. Onoráre dahái, eçé Englishor mazé fora cúru, añáráttu English alphabets cíka foribó, zeén niki A lóti Z fán asé. Ín zodi onorá zodi A lóti Z fán zanodde óile, incáallah words ókkol cíki faribá. Zeén niki kalimat, zeén niki ekkán ekkán lofz ókkol onorá zani faribá. Endilla garir nam asé, endilla januaror nam asé, jinis ókkolor nam asé, insanor nam asé, endilla aró aró nam bicí asé. Ín zodi onorá zodi bekkún zodi cúndor gorí zanodde óile, incáallah, añáráttu ín diyóre zura diyóre sentence ókkol banai faribá. Sentence ókkol mane hotá ókkol diyóre, zeén niki aññí onoráre buzái diya bála, endilla aró hotá ókkol banai faribá. Toi endilla sentence ókkol zodi onorá zodi banai zanodde óile, onorá sentence ekkán fañssán sówan sentence loiyóre ekkán cóñço mikká ekkán hotá banai faribá. Zeén niki ekzonoré gura mikká ekkán cíçi leki diyóre ate mohor. Onorá yián lekiyóre asán asán di fela faribá. Ar onoráttu zodi Englishoré cúndor gorí cíkito mohódde óile onoráttu fañssán jinísoré follow gora foribó. Zeén niki foila nombor mazé writing, leká foribó, reading, fora foribó, listening, fúna foribó, English pronunciation, speaking, hotábatta foribó. Ar sárar fúañti grammar só bekkún thík táka foribó. Acá gorír onoráre zeén niki video mazé hoó giyé, bekkún onorá buijjó. Video ibá fottí uggwá hár Rohingyaré share gorí do, take zeéntara niki noya cíkito sar, tará cíki fare fán. Hásatan video innin bicí faida óibo gura gura fuaindolla. Kiyólla hoitó gile wokto ibár mazé bicí fuain góror mazé bora lockdown or zoriya. Te incáallah onor fuainde, onor báinde, onor egana guccí video añára saiyóre ítara fonna fori faribó ar faida faibo. Acá gorír onorá buzí faijjó. Subscribe goríte no faraiyó, bell icon denne niki zara asé dakottú ibáre sibi diyó, ar uggwá video aile onorá fafán. Like goittó no faraiyó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.